imiyalezo malunga nosapho mtshado kodwa ke ndingasapho andinamtshado kodwa ke siyafunda Ngithanda ithuba ndizibusele ngegama elihle lomfeni wethu Yesu Kristu. Kuluvuyo kakhulu bakhona kule ndawo nani. Sisaqhubekeka nemiyalezo engosapho. Umisi unyanisile kanosapho kodwa izwi likaThixo likhona for uba sifunde sonke. Amen. Namhlanje ndifuna uthatha phansi kwesihloko esithi thanda inkosikazi yakho. Amen. Thanda inkosikazi yakho. Omama bangathi amen, abantu abangodade basengxakini namhlanje. Kule veki pheleyo ke lesithetha ngomama kumele bathobele awabo amadoda, and balekile kakhulu ude ithi iBhayibhile kayivala le verse kwakule chapter kumele bawoyike awabo amadoda. Elagama ukoyika lithetha ukuba kumele babahloniphe. Kufuneka bekhona umahluko xa umfazi ethetha nonyana wakhe omkhulu okanye nentombi yakhe enkulu naxa ethetha kunye nomyeni wakhe. Amen. Banamhlanje asizothetha ngalonto. Tyhila nam kwincwadi yabase-Efese chapter 5 verse 25 safunda nje sipheleni phaya uverse 27 and then ezinye sazigqibezela kule veki zayo. Ifuneka ngolhlobo phaya, nina madoda bathandeni abafazi benu njengokuba naye uKristu walithanda ibandla wazinikela ngenxa yalo ukuze alingcwalise alihlambulule ngokuhlamba kwamazwi ngelizwi ukuze alimise phambi kwakhe linobuqaqawuli lilibandla elingenabala elingenamibibi nayo into enjalo ukuze libe ngcwele lingabi nasiphako. Masithandazeni. Baba Thixo, Nkosi yethu nguYesu Kristu, Jehova simakade, siyakubulela kakhulu nguThixo. Sibulela Nkosi yami ithuba othe wasipha lona uba size endlini yakho sizova Nkosi yami ukuthetha kwakho, lisebenzisa izwi lakho, ingakumbi kuthi madoda, ingakumbi kuthi abayeni silithathe silifake ezinhliziyweni zethu, andikwazi sothanda amakhosikazi ethu ngendlela wena ufuna sibathande ngayo. Andikwazi ndiyakuthandaza Thixo wami khona ubani kule ndawo kakwazi wena njengenkosi nomsindisi wempilo yakhe menze namhlanje ukuthi afikelele kuyazini inyaniso. Andizalise ngomoya wakho ingcwele umfihle kumsebenzi waseCalvary ukuze ningazokuthintela ukusebenza kamoya kule ndawo ngegama likaYesu Kristu. Amen. Bendive ngelinye ibali lomnye umfo wayesanda kutshata. So lo mfo uye waya kumfundisi wakhe esithi, mfundisi ndisengxakini, ingxaki yam endinayo ndimthanda kakhulu umfazi wami kangangokuba ndicinga ngoku le nto ithatha indawo kaThixo. Amen. So abuze umfundisi kulomfo, ingaba umthanda umfazi wakho ngendlela uKristu walithanda ngalo ibandla? Athi lo mfo andicingi njalo. Athi umfundisi, ngumda lowo, kumele uyithande inkosikazi yakho njengokuba uKristu walithanda ibandla and kwaye wazinikela ngenxa yalo ibandla. Kwaye bazalwane, namhlanje siyalelwe ukuba masithande abafazi, sithande inkosikazi zethu. Ndinombuzo, ingaba uyamthanda ngokwenene umfazi wakho? Lunjani uthando lwakho xa lithelekiswa nothando lukaKristu ekuthandeni inkosikazi yakho? Uthando lukaKristu labonakala ngendlela yokuba washiya bonke ubukhosi bezulu, wayishiya yonke indumiso awayeyifumana ngaphambili ukuze azokuba lidini, azokuzincama, azinikele ngenxa yebandla. Ingaba nawe unothando olunjalo, uthando olunikela konke? Kule ndaba yothando sonke siyalelwe ukuba masithande, nokuba utshatile nokuba awutshatanga, kodwa siyalelwe ukuba kufuneke sithande. Kufuneka kanti singabantu
abakhulayo eluthandweni omnye komnye. Uthi uYesu Kristu ke thetha kakuhle kwincwadi kaYohane chapter 13 verse 34, ndiniwisela umthetho omtsha wokuba nithandane njengokuba ndinithandileyo nina, ukuze nani nithandane. Iphinde ithi kwakhona kwincwadi yabase-Efese chapter 5 verse 2, nihambe eluthandweni kwanjengokuba naye uKristu wasithanda wazinikela ngenxa yethu, ukuba abe ngumnikelo nedini kuye uThixo, ukuba abe livumba elimnandi. Apha kule ndawo uPawulos uyalela amaKristu kumele ukuba ithi kanti ayathandana. Ude kuthiwa xa uthetha kakuhle ngayo eBhayibhileni, abantu bazasibona ngokuthandana ukuba ngenene nangenyaniso singabo abafundi bakhe uYesu Kristu. So ubudlelwane bobuKristu ebandleni funeke kuphawulwe ngothando. Abantu abathandanayo abangazaniyo, abantu abathandanayo abangazalaniyo, abantu abathandanayo abaphuma kumakhaya ngamakhaya, ze bathi abangaphandle bokubona indlela esithandana ngayo bafune ukuba yinxalenye yosapho lwebandla lethu. Siyalelwe ukuba sithande, kodwa kule ndawo bazalwane, uthando ekumele indoda ithande ngaye unkosikazi yakhe luthando oluphakemeyo kwaye luthando oluphezulu. Amen. Uqala kwam ngena emtshatweni ndandicimba ndingumntu onothando and kwaye ndiyalunderstanda uthando ukuba luyintoni, kodwa ndithe ndoqonda kakuhle inyaniso zezwi likaThixo ndafumanisa uba bendisilela kulo uthando uThixo ebefuna ndithande ngalo inkosikazi yam. Ewe, emehlweni abantu bendingumntu oyithandayo inkosikazi yam, kodwa hayi ngendlela ebendibizwe ngayo nguThixo, ngoba indlela ebendibizwe ngayo nguThixo yindlela ephakamileyo. Uthando indoda ekumele ithande ngayo umfazi luthando olufana nolukaKristu. Amen. Luthando olufana nothando lukaKristu. Sijongile sibonile kwixesha elidlulileyo ukuba umtshato lona wamaKristu ungumfanekiso wobudlelwane bukaKristu kunye nalo ibandla. Amen. Ibambele luhambe nalo ngathi indlela othanda ngayo inkosikazi yakho izawubonakalisa indlela uKristu alithanda ngalo ibandla. Xa ungamthandi ngendlela kaKristu, into oyithumelayo kubantu uthi uYesu Kristu akalithandi ibandla lakhe ngothando olungenamida, akalithandi ibandla lakhe ngothando olungapheliyo. Kumele indoda iyazi ubizo lwakhe lokuba athande umfazi wakhe lubizo oluphakamileyo, and kwaye nakufikelela kwindawo yokuqhawula umtshato funeke siyazi uba ngumyalezo ombi kakhulu. Sithi uYesu Kristu akabathandi abantu bakhe ngothando oluhlala luhleli, ngothando olungapheliyo. So kumele silwele imitshato yethu, and kwaye sizawuyenza loo nto ngokuthi sithande amakhosikazi ethu. uSathana ujulise uhlaselo lwakhe emtshatweni ngokuba uthe waphumelela uzayimosha umfanekiso kaThixo ebefuna ikanti ukhona emtshatweni. So uSathana uyalwa kakhulu, and kwaye uzawulwa nomtshato wakho. Yolonto ngamaxesha onke funeka uhlale uphaphile, uyazi uba yintoni ebangela nilwe emtshatweni wenu. Ingaba mhlambi lento yinto elungileyo okanye luhlaselo lomtyholi ebomini bakho. Amen. So kunezinto apha endifuna uthetha ngazo ngale ndaba yokuthanda inkosikazi yakho ngothando olufana nolukaKristu.
uthando yinto ephambili endodeni. Ba uyabhala uthando yinto ephambili endodeni. Igunya okanye indaba yokuba uyinhloko yosapho lwakho ayinguye umyalelo, kodwa yingxelo leyo eyinyaniso. Kodwa ubizo obizwe ngalo lokuba uthande inkosikazi yakho. And kwaye apha uPawulos akathanga masisebenzise igunya lokuba yinhloko kubafazi bethu njengokuba uKristu esenza njalo njengenhloko yalo ibandla, kodwa uthe masithande abafazi bethu ngendlela uKristu alithande ngalo ibandla. Uxanduva esinalo oluphambili lelokuba sithande amakhosikazi ethu. Ijonge kanjani lento bazalwane? Ukuthanda amakhosikazi ethu, ukuba sifuna kubekho uthando emizini ethu, ngamadoda aza kumilisela umoya wothando kwimizi yabo. Amen. Lanto ibizwa ngokuba mvume yi-atmosphere yothando. Indoda funeke ngokwayo imilisele ngokwayo. Ba umtshato wakho ufuna ube lavidavi language yanamhlanje, kufuneke ibe yindoda eyenza loo nto kumfazi ngokuba uyalelwe ukuba kube njalo. And kwaye siyabona ayiyonto ukubonelela ngezinto eziphathekayo emtshatweni yakho ayonto iphambili. Andithi ayonto engabalulekanga. Ibalulekile ukuba indoda ivelisele usapho lwayo ngezinto eziphathekayo, ibanike izinto abazidingayo. Ithi iBhayibhile kayithetha kakuhle kwincwadi kuTimothy chapter 5 verse 8, uTimothy wokuqala, ukuba ke umuntu akabakhathalele abakhe ngokokodwa abendlu yakhe, ulukhanyele ukholo, unobubi ngaphezu kongakholwayo. Amen. Apha bazalwane, indoda engayikhathaleliyo usapho lwayo, ithi iBhayibhile inobubi ngaphezu komuntu ongasindiswanga. So funeke singalityasheli ilungelo elinjalo lokuba sibanike izinto abazidingayo. Kodwa xa sijonga kakuhle apha iBhayibhile xa isithi kumele siyivelisele indlu yethu, ithetha ngezidingo ezisisiseko. Amen bazalwane. Into edliwayo enkwaye ukutya, ayithethi ezi zinto zinewu ihlabathi elithetha ngalo ba sidinga ukuza sibe nazo ukuze sonwabe. Amen. So kubalulekile siyazi senza unako ukuba silikhathelele usapho lwethu ngezinto eziphathekayo, kodwa ubizo lwakho oluphambili lokuba uyithande inkosikazi yakho. Khona omnye umfo endakhe ndava ngayo, izinto azisahambi kakuhle emtshatweni wakhe nenkosikazi yakhe. Ithi inkosikazi yakhe kwakumnandi ngoku yasasingena mali. Amen bazalwane. Ngokuba yena wacimba ukuba ndimnika imali yonke lento yanele, akudingeki ukuba ndisebenze ndenze uthando lubonakale emtshatweni wam. So eyona nto esinikiweyo ephambili kukuba sithande abafazi bethu. Amen bazalwane. Bathi abanye, xa ndisebenza ndifika ebusuku apha endlini ndibonakalisa uthando lwam, kodwa kulula ukuba ube phandle kunokuba ube sendlini. Amadoda ayawabaleka amakhosikazi abo, endaweni yokuba ahlale nabo enze uthando olusondeleleyo, bathi hayi ndizawusebenza ndimnike izinto eziphathekayo. Kodwa ubukho bakho endlini bubalulekile ngaphezu kokuba ube ngaphandle. Ngokwenza njalo ubonakalisa uthando. Amen. Ubonakalisa uthando kwinkosikazi yakho. Umthande umfazi wakho, kwaye loo nto ngeyona nto iphambili. Okwesibini, amadoda anako ukuthanda abafazi babo. Amen. Amadoda anako ubathanda abafazi babo. Okokuqala, unobangela ndisitsho kungenxa yokuba iBhayibhile isiyalele ukuba sithande abafazi bethu.
uThixo ebengasoze asiyalele ukuba sithande abafazi bethu ukuba abesingenawo amandla okuyenza loo nto. Wasiyalela ngokuba uyayazi uza kusinceda kwaye sinako ukuyenza into enjalo. Kodwa nantsi into funeka uyiqonde ngalo chapter 5, yonke into ezayo after uverse 18 incedwa nguverse 18. Amen. Phaya kuverse 18 apha kuchapter 5 ifuneka ngolu hlobo, kananjalo musa ukunqila iwayini ekukhoyo kuloo nto ukuzibhubhisa, manizaliswe ngumoya oyingcwele. Amen. Singenawo umoya kaThixo, singahambi emoyeni, kuzaba nzima ukuba sizalisekise lo myalelo ukuba sithande amakhosikazi ethu. Kwaye kasijonga kwisiqhamo sakhe umoya, isiqhamo sokuqala somoya luthando. Amen. So indoda esokolayo engakwazi ukuyithanda inkosikazi yakhe ngendlela uThixo amyalele ngayo, iyabonisa ukuba ubudlelwane bayo noThixo abukho sendaweni elungileyo. Le ndoda ingashumayela ibe ngumfundisi, le ndoda ingangumuntu olungileyo ebantwini, kodwa uba iyasilela ukuthanda inkosikazi yakhe, awukhathaliseki noba ingenza ntoni yenzele uThixo, xa ingayenzi loo nto ayenzi kakuhle uThixo wamazulu. Amen bazalwane. So indoda kufuneke ikanti iyayithanda inkosikazi yakhe, kwaye uThixo bazalwane usinika amandla ngaye umoya oyingcwele ukuba sibe nako xa esiyalela ukuba senze njalo. uThixo uyayazi sinako. Sikhona ke isingxengxezo okanye excuse abantu abayenzayo ethi hayi mfundisi, ndandidla ngoyithanda inkosikazi yam kodwa ndisayithandi ngolaa hlobo ndandiyithanda ngalo. Amen bazalwane. Eso singxengxezo sinjalo asisebenzi, ngoba umyalelo siwunikiwe wokuba sithande amakhosikazi ethu. So xa uziva kunjalo funeke ukhumbule ukuba kunomyalelo owunikiweyo, kwaye esinye isingxengxezo uthi andisaluva oluthando ndandikade ndiluva ngaphambili for inkosikazi yam. Into ofuneke uyenze ngelo xesha ungaluviyo oluthando, thobela uThixo. Amen. Thanda inkosikazi yakho. Amen. Khona omnye umfo ndandingekazazi ezinto ndizaziyo, wayefika phaa endlini athi hayi umtshato wam akakho sendaweni elungileyo. Ndandisithi kuyo every time, hamba fondini uyothanda inkosikazi yakho. Amen bazalwane. Ndandingayazi ijonge kanjani, kodwa ndandiyazi uba kufuneke le ndoda ihambe iyokuthanda inkosikazi yayo. Inkosikazi yayo bazalwane, siyalelwe ukuba masimthande inkosikazi yethu. Kufuneke singaziniki excuse zokuba kutheni singawathandi amakhosikazi ethu. Emtshatweni yakho ukuba kukho inqala, kunezinto ebezimoshakele ngaphambili, kwaye kunemisindo, kuzawufuneke usebenze nzima ukuyithobela le ndaba. Amen. Funeka xa uvuka kusasa ukhethe ukuthanda inkosikazi yakho. Hayi indlela enza ngayo mhlawumbi awuyithandi, kodwa wena unikwe umyalelo wokuthanda inkosikazi yakho. Amen bazalwane. Kwaye okwesibini, ukuthanda amakhosikazi ethu kunako ukwenzeka ngenxa yokuba kuyalelwe abantu kwiindawo zonke abasuka kwiintlobo ngeentlobo. Amen bazalwane. Amen. Uba uzayijonga kakuhle le ndaba apha yokuthanda abafazi, iyafana nendaba yokuba umfazi kumele athobele indoda yakhe. Ayisekezelwanga phezu kwenkcubeko yethu, ayisekezelwanga phezu kweculture yethu. Iculture yethu ithi siyalingana, iculture yethu ithi sumamele ndodeni, okanye ithi iculture yethu suthobela indoda. But izwi likaThixo lona lithi thobela indoda yakho kangangokude uyoyike. Amen. So nalo myalelo ukuthi thanda umfazi wakho, unikwe indoda esuka kwinkcubeko ethi wena ungahamba uye kwezinye indawo umshiye umfazi endlini. Amen bazalwane. Never lelo nditshoyo.
siyalelwe ukuba siyenze lento and iyabonakala ukuba sinayo. Nansi nofuneke siqonde ngalo myalelo. Lo myalelo unikwa abayeni bebandla lase-Efese ababesindiswe kubuyekeni obukrwada kakhulu. Amen. E-Efese into eyayisenzeka kule ndawo yase-Efese kwakukho isithixokazi esasibizwa ngokuba nguDayena, and kwaye ukukhonzwa kwaso esi sithixokazi sasikhonzwa ngendlela engalunganga. Ude athi uPawulos kethetha ngayo kunezinto esingakwazi nokuthetha ngazo phakathi kwabantu. Amen bazalwane. Yayinto inkolo yabo enobuhenyu phakathi. Kwakukho abaphakathi amahenyukazi, amadoda xa esuka kwesi sixeko se-Efese ayongena kweli bandla wayenza lento esithi ayakhonza esi sithixokazi sabo. So yayinto yamkelekileyo ukuba indoda ajolele umfazi wakhe ngamagama avakalayo. But lo madoda anjalo asuka kubuhenyu obunjalo, uPawulos uthi madoda, ndiyayazi ukuba ninako ukuwathanda amakhosikazi enu and kwaye niziyeke zonke ezinto nizenzayo. Jonga imvelaphi yayo yonke le yelibandla okanye yale ndawo sithetha ngayo phaa kuchapter 5 verse 3 uya ku-12, same chapter. Ke umbulo nako konke ukungcola nokubawa makungakhe kukhankanywe phakathi kwenu njengokuba kubafaneleyo abangcwele, kwanamanyala nentetho yobuyatha nobuyiba, izinto ezo ezingafanelekileyo makube kokukhona nibulela, kuba oku nikwazi ukuba wonke umenzi wombulo nomntu ongcolileyo nolibawa engumkhonzi wezithixo akanalifa ebukumkanini bukaKristu noThixo. Makungabikho namnye unilukuhlayo ngamazwi alambathayo, kuba iza ngenxa yezinto ingqumbo kaThixo phezu kwabangavayo. Ngoko musani ukuba ngamahlulelana nabo, kuba nina naye nifudula nibubumnyama ke ngoku nikukukhanya nisenkosini nje. Hambani ngokwabantwana bokukhanya, kuba sona isiqhamo somoya sikuko konke ukulunga nokulungisa nenyaniso. Nicikida ukuba kuyintoni na okukholekileyo kakuhle kwinkosi. Kananjalo musa ukuba nobudlelwane ngemisebenzi yobumnyama engenasiqhamo, makube kukhona niyohlwayayo, kuba izinto ezenziwa ngabo emfihlakalweni kuluhlazo nokuzithetha. Amen. Babesuka kwimo enje aba bantu, bephila phakathi kobunyukunyuku njalo njalo. But uthi ke thetha kakuhle apha, madoda thandani abafazi benu. Amen. Thandani abafazi benu. Uthi omnye umbhali wamaGrike ngela xesha amadoda wayecinga ohlobo ngabafazi babo kanye ngabantu ababhinqileyo. Uthi ke thetha kakuhle apha, ndiyaqonda bazalwane, sinomakhwapheni ngenjongo yokuzonwabisa and kwaye sinamashweshwe ukuze sifumane izinto zemihla ngemihla, kodwa sinabafazi ukuze basizalele abantwana ngokusesikweni and kwaye ukuze babe ngabagcini abathembekileyo bamakhaya ethu. Yinto lena eyayiphantsi ababecinga ngabafazi babo, kodwa uthi uPawulos, nina nikhonzwayo, nina bazibiza ngegama likaKristu, kufuneke le ngcinga ingakhankanywa, ingabizwa nokubizwa phakathi kwenu.
So kwimvelo enjalo amadoda kumele azinikele ngokuzibophelela kumakhosikazi abo. Amen. Ayonto yenkcubeko, ayonto yamkelekileyo. Amadoda enza unothanda phandle, kodwa kwawukholwa funeka uthande inkosikazi yakho. Amen bazalwane. Uthande inkosikazi yakho, ungahambi ulaqaza uhlale umfazi wakho. Amen bazalwane. Lento ayonto elula kodwa yinto esiyalelweyo. Masingene ke ngokuvuthondaba. Yintoni, uthetha ntoni ukuthanda inkosikazi yakho njengokuba uKristu walithanda ibandla wazinikela ngenxa yalo. Amen. Ukuthanda lubonakaliswa ngokuzincama nenkathalelo nembonakalo okubonakala ekufuneni okulungileyo kulowo uthandwayo. Amen. Luthando olu bazalwane, ngoba phandle uthando ke bechaza abantu uzawuthi umuntu andisike ndingayazi kandimbona. Amen bazalwane. Alithetheki umuntu akakwazi uthetha ndisike ndincume ndingayeki njalo njalo. But eBhayibhileni uthando yinto enenjongo, ayomincili nje engenamisebenzi. And kwaye le mincili ingenamisebenzi yaphela uvuthondaba lube khona, uhlangane nalo muntu ngumoni osindisiweyo onezinto zakhe ezingalunganga, kodwa naphantsi kwemeko enjalo usayalelwe ukuba umthande. So uthando lukukuzincama. Ithi apha uKristu walithanda ibandla wazinikela ngenxa yalo. Uthando lunenkathalo, libonakala kuverse 28 njengokuba ithi phaya zithande njengokuba uzithanda nawe. And ithi kayithetha kakuhle siyazithanda siyazondla, and kwaye loo nto izawubonakala kwindlela esibathanda ngayo amakhosikazi ethu. And kwaye uthando luyimbophelelo, lubonakala kule nto yokuba siyalelwe ukuba siyenze. Funeke ngamaxesha onke sikhethe ukuthanda. Amen. Thande inkosikazi yakho. Andiyazi noba ndiyavakala na, but inzima ayizoba lula, kodwa ngumyalelo thanda inkosikazi yakho. Amen bazalwane. Thanda inkosikazi yakho, ungayimameli yonke into ethethwayo ngabantu abangaphandle, uthanda inkosikazi yakho. And kwaye uthando luyinto ezibonakalisayo, ayikokuthetha nje, kodwa uthando lubonakala ngezenzo, and izenzo uKristu wazibonakalalisa ngokuthi afe emnqamlezweni efela ibandla. Amen. Zawuthetha ngayo le nto kwamsinyane. So uthando lubonakala ekufuneni okulungileyo kulowo uthandwayo. Amen. Nabo abantu abangatshatanga funeka uyazi umntu othi uyakuthanda, and the next thing ayifunayo kukuba alale nawe loo mntu akakuthandi. Umntu okuthandayo ufuna okulungileyo kuwe, and ufuna kube kuhle ebomini bakho, ubukhathalele ubudlelwane onabo kunye noKristu. Wonke umntu othi uyakuthanda kodwa ufune wone uThixo ongcwele, funeka uyazi uba akakuthandi umntu onjalo. Amen bazalwane. Ayilothando lukaThixo olo. Uthando alusenzi senze isono, uthando lusenza sikholise uThixo wamazulu. So lubonakala ekufuneni oko kulungileyo kulowo uthandayo. Ithi iBhayibhile apha uYesu Kristu walifela ibandla ukuze alingcwalise, alihlambulule, ukuze alimise linobuqaqawuli, lingenakubekwa bala, lingenakusoleka phambi kukaThixo. Amen. Ngumsebenzi lona ke ngoku wendoda. Amen. Indoda funeka isebenze uncedisa inkosikazi yakhe iphile ngendlela ingenakusoleka phambi kobuso bukaThixo. Amen. So kubalekile siqonde le ndaba. Kwakhona uthando lukukuzincama, uthando luyinkathalo, uthando lukuzibophelela, uthando luyinto ebonakalayo, uthando lubonakala ekufuneni okulungileyo kulowo umthandayo. Amen bazalwane. So kasijongile yonke le nto yaphikisana nayo yonke into esibonayo komabonakude. Amen. Uthando lwaseTVini ikhona umhlabelelo igwijo lithi sisike sajongana yonke into ke ngoku iyazenzekela. Amen. Nikhe nibone le nto kuwiswe incwadi
emveni kuthathwe incwadi kujongane ungayazi uba kwenziwa ntoni emveni koko. Yinto nje engenamsebenzi ezenzekelayo. Ayilothando lukaThixo olo bazalwane. Amen. So uthando lukaThixo lubonakala ngezinto ndizikhankanyileyo kule ndawo. So masijonge ke ngoku kunezinto esizifumanayo kwezi vesi ezilishumi ezichaza ukuba uthando luyintoni kwaye nendlela ofuneke senze ngayo. Okokuqala, uthando lokuzincama luthando olungazicingeliyo, luthando olungazingciyo. Amen bazalwane. uYesu Kristu akazange ahlale kwitrone yakhe ezulwini anikele nje imithetho, kodwa weza ezantsi emhlabeni ukuba abethwe afele ityala lesono ukuze athenge umtshakazi olulibandla lakhe. Amen. So uthando yindaba yokuba nawe awuzingci, uyazincama, uzincamela inkosikazi yakho. Amen. uYesu Kristu wazinikela ukuze ibandla lizuzeke. Nawe funeke uzinikele ukubonakalisa uthando lwakho. Ninike umzekelo ophilayo. Umzekelo ophilayo uhamba apha. Bandinobuza indoda apha ingayifela na inkosikazi yakhe. Wonke umuntu oyindoda uthi ndingalwa ndide ndiyofa ngenxa yenkosikazi yam. Then ngokumbuzo ungena apha ke ngoko wothando, ingaba uyafana imihla ngemihla ubeka ecaleni ezakho izidingo, ubeka phambili izidingo zenkosikazi yakho na? Ingaba uyazibethelela emnqamlezweni ngenxa yenkosikazi yakho ukwenzele kube kuhle ebomini bakhe, wenze izinto zibe lula kubomi benkosikazi yakho. Amen bazalwane. Okanye ufuna nje wena kwenziwe ukuthanda kwakho kuhlangabezwane nezidingo zakho njalo njalo. And into ephambili eyenzekayo kuthiwa basebenzisa igama lesilungu uselfish. Kukuzingca, kukuzicingela, ungamcingeli omnye umuntu. Bazalwane, ayilunganga kakhulu loo nto. Funeka ubeke inkosikazi yakho phambi kwezidingo zakho. Amen. Uthi ke thetha kakuhle uCharles Wells, uthando olumangazayo. Kwenzeka njani ukuba wena Thixo wam undifele? Amen bazalwane. So apha umangaliswe nento ukuba ibe nguThixo ofayo endaweni yokuba ibe ngumoni ofayo ngenxa yesono sakhe. And kwaye umyeni naye funeka asebenzise into enjalo. Uyayazi luxanduva lenkosikazi yakho, kodwa ngamanye amaxesha ubeke ecaleni izidingo zakho uncedisane nenkosikazi yakho. Amen bazalwane. Ngokwenza njalo ubeka uthando. Fika endlini izinto azihlelanga kakuhle, the guilty of lento. Fika endlini zingahlelanga kakuhle into zakho and udiniwe, ewe loo nto iyaze ilindelekile ukuba kube njalo, kodwa ngamanye amaxesha khawubeke izinto zakho uyoma nenkosikazi yakho. Amen. Uncame izinto zakho, uncamele inkosikazi yakho. Uncame abahlobo bakho, uncamele inkosikazi yakho. Amen bazalwane. Bade bathi abafazi utshate nabatshana bakhe akakwazi ukuhlala endlini. Ukhe kwafika uSeta wathi masihambe umkile. Amen bazalwane. Noba bekuwenzeka ntoni umkile, but kufuneke sibeke bucala izidingo zethu ngenjongo yokuhlangabezana nezidingo zamakhosikazi ethu. And kwaye bazalwane isisimo sengqondo. Ba inkosikazi yakho uyayigxeka engqondweni yakho, kuzaba lula ukuba ungamthandi kakuhle. Amen bazalwane. So funeke sizame silungise indlela esicinga ngayo ngamakhosikazi ethu kwenzele kuzaba lula ke ngoku ubathanda ngendlela uKristu afuna ukuthi bathandwe ngayo. Amen bazalwane. And kwaye okwesibini, uthando lunenjongo, kungekho nje into engenanjongo okanye imincili engenamisebenzi. Uthi uPaulos ke thetha kakhe kuverse 26 and 27 ukuze alingcwalise alihlambulule ngamanzi ngelizwi ukuze alimise phambi kwakhe ibandla, alibize
phambi kwakhe linobuqaqawu lingenamibibi into enjalo kuze libe ngcwele lingabi nako ukusoleka. Amen. So yinjongo yakho leyo ephambili njengomyeni kwinkosikazi yakho. Uthando lunenjongo ekhethekileyo. Amen. Lunenjongo ekhethekileyo. Eli gama lithi ukungcwalisa kukubekela bucala, ubekelwa umsebenzi kaThixo. Amen. Nawe njengendoda ngelaa xesha uthatha inkosikazi yakho wathi ndiyakuthatha, ndiyabashiya bonke, ndithatha wena. Akukho nto yokuncwasa abanye abafazi abengeyiyo inkosikazi yakho. Amen. There's something of indaba yomtshato, uthando lwakhona lu-exclusive, luthando olunikezelwe kwinkosikazi yakho. Hayi ulaqaze ujonge abanye abafazi ngenkanuko ngaphandle kwenkosikazi yakho. Amen bazalwane. So funeka le ndaba yokungcwalisa ithetha loo nto uzibekele ucala, ngoku uzibekele umsebenzi wokuthi uthandane nenkosikazi yakho. And kwaye siyabona oluthando lomtshato lunenjongo yokucoca. And bazalwane ndifuna ukuthi abafazi mababavumela abayeni babo bakhokhele amakhaya abo. Amen. Ukwenzele babe yile nto uThixo athi mababe yiyo. Ayikho indoda ezawukhokhelela inkosikazi yayo kwizinto ezizayonzakalisa, izinto ezingazomlungela ebomini bakhe. Nayiva lelo nditsho. And singamadoda xa sisithi hayi ngamanye amaxesha sinobulumko uThixo wasinikayo ukuze sikhusele amakhaya ethu. Siyazazi zintoni ezinokongena zimoshe zonakalise amakhaya ethu. Amen. So injongo yethu kukuhlambulula ngezwi likaThixo. Apha kule ndawo yokuhlambulula ngezwi likaThixo isinika the idea kufuneka sibafundise amakhosikazi ethu ilizwi likaThixo. Amen. Sithandaze nabo, sibakhusele ngenyaniso ezilungileyo zelizwi likaThixo. Bazalwane unakuqala ngomso. Hayi mfundisi, ezinto bendingazenze bendikholwa njalo njalo. Unokuqala ngomso. Thandaze nenkosikazi yakho, umane umnika izinto ezinokumncedisa ukuze abe ngumfazi omhlonelayo moyikayo uThixo. Amen bazalwane. Inako ukuthi yenzeke loo nto. So yinjongo yakho leyo ephambili ukuthi ibandla lakho licoceke. Ndiyathanda uthetha lento kwinkosikazi lithi injongo yam ukuba ndikumise phambi kukaThixo ungenabala. Amen bazalwane. Kanti sithi hayi kwinto ethile injongo ukuba ndikumise phambi koThixo ungenakusoleka, ungenakubekwa bala. Uthando lokwenyani luhamba kwezo ndlela zinjalo. Ingaba uyayithanda inkosikazi yakho ngendlela enjalo? Kwaye uthando lomtshato luthando olwakhayo, luthando olwakhaya. Thetha ukuthi bazalwana sebenzise amazwi abukhali kwinkosikazi ethu, kodwa sebenzisa amazwi okwakha, okumakha. Sebenzise amazwi omhlasela phansi, kodwa sebenzise amazwi ukuthi sibakhuthaze babe yile nto uThixo wayebabizele ukuthi babe yiyo. Kule veki zayo sizawuqhubekeka ngale ndaba, kodwa amadoda kufuneka zincame ngenxa yamakhosikazi abo. Amen. Kungathiwa utakabani into ayaziyo ukuzicingela akamcingeli omnye umntu. Funeka ungayivumeli inkosikazi yakho uthethe lo hlobo ngawe. Uyindoda ngoba nguwe umkhokheli wolasapho. Funeke umilisele umoya wothando endlini yakho, uzincame ubeke bucala amaxesha akho angawakho ngamanye amaxesha kwenzela uncedisane nenkosikazi yakho. Amen bazalwane. And kwaye injongo yakho kukuba uyimise inkosikazi yakho ingcwele phambi kukaThixo ingenako ukusoleka. Amen. Masithandazeni. Baba Thixo Nkosi yethu ngeYesu Kristu uJehova simakade, siyakubulela kakhulu nguThixo, sibulela Nkosi yami izwi lakho othe wathetha ngalo.